Havarkehat a constituency a Pharman MEC ang hoy kang ni abangphu avedetlo nasi pining ang bong Karbi Anglong Autonomous Council pen by election mate labangso MEC ang hoy kipapling ji a Phan election kepedoji der delo. Pating pen anting kete desi manji recho naman long le recho puan si etung akeike kece aking besi dam nang ponlo o Havarkehat long kalbi kete kiding kedoan lasi chonin rilo nang tumpan sengri isi topeng kalbi te karbi matang ahavare man kemecelong ji nekrang melo tu nelo kece asopan ke vote pipen bahai ringon kace asopan ke eking risi pado nang bola dake